الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣurba, i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Adwiltwen tacerɛit i d-yettɛeddin lawan-agi yal ddurt deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, i d-nettuɣal i tiririt. Yal tikkelt, i sswalat-nwen, iseqsiyen-nwen, imeɛnen aṭas, i yeṭṭuqten aṭas, yerna d ayen yettaǧǧan ssadda lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, ddakatira-nneɣ, ttaken afud ameqqran bac ad d-rren tiririt imeɛnen, yerna ad yesfaydi am i d-iceggɛen aseqsi-ines, am i yeṭṭafaren tadwilt-agi, nessawaḍ-asen sslam merra i tmurt, berra tmurt. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Xir lɛafiya, بارك الله فيك a lḥaǧ. السلام عليكم a lḥaǧ. Allah yesselmek. Aseqsi amezwaru, gma-tneɣ Muḥemmed, i temnaḍt-inna n Wehran, nessawaḍ-asen sslam akk i tmatneɣ yellan i Wehran. Qqaren nekkni aql-aɣ iqerreb taxatemt n Remḍan, tqerreb-d akya. Itteddu-d ticki nehder Remḍan, lmeɣfira, ṛṛeḥma, aṭas n leḥwal i d-iṭṭan ar ddin, i ttwalin lɣaci, i ssaramen ad ten-id-ilḥeq waggur-agi, ad ten-id-yaf i leḥwal-agi-nni. Inak aql-aɣ i ccehr lɣefran, mada bina ad d-tmeslay cwiya ɣef temsalt listiɣfar. Acu yellan deg-s, ilaq yiwen akkagi d lɛebd lmumen, d ṛṛuḥ lmumen, ad iheggi iman-is bac ad t-id-yaf waggur-agi, yewjed bac ad yegmer aṭas n sswab. بارك الله فيك الحاج. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله ad d-ifk Rebbi lixlaṣ, ad d-ifk Rebbi afud i tedwilt-agi a lḥaǧ. Ad d-ifk Rebbi lixlaṣ, i wakken, إن شاء الله, ad yesɣezzef Rebbi, إن شاء الله, di leɛmer-is, aṭas, yeɛni, i d-tawi lxir, u aṭas, yeɛni, i d-iqqaren belli, إن شاء الله, ad tkemmel, إن شاء الله, yeɛni, ad d-ifk Rebbi lqewwa, tabaɛent aṭas, ssaɛa, yeɛni, mliḥ, amek i qqaren kagi tura, yeɛni, ttaken-as mliḥ tameẓẓuɣt, di lxuṣuṣ, yeɛni, wigad, yeɛni, yettfahamen lluɣa-agi n tmaziɣt, teqbaylit. Nṣeḥ, aql-aɣ ɣef tewwurt, yeɛni, n ccehr n lbaraka, ccehr Remḍan, ccehr qqaren-as ccehr listiɣfar, ccehr lɣufran. Lḥaǧ yesɛa isem akkagi, ccehr lɣufran. Huwa d aggur anda Rebbi sebḥanu yettraǧu medden i wakken ad tuben, i wakken ad d-uɣalen ar ɣur-s, i wakken ad steɣfren. Ad steɣfren, yeɛni ad ḍelben Rebbi ad sen-isemmeḥ. Wagi ssmaḥ, yeɛni, d aggur n ssmaḥ, d aggur anda Rebbi sebḥanu yettsemmiḥ aṭas. Listiɣfar, yeɛni d lɛibada, imusnawen qqaren-d sayyid lɛibada. D nettat, yeɛni, i ifazen di lɛibadat. Listiɣfar-agi, yedker-it-id Rebbi di Lqur'an Lkarim, u yedker-d belli d lɣeffar, d netta i yettsemmiḥen, u yedker-d ɣef lmumnin. Lmumnin, s lxuṣuṣ anda Rebbi iḥemmel listiɣfar, a lḥaǧ. La snat n layat, anda Rebbi yeqqar-d: "والمستغفرين بالأسحار". شهد الله أنه لا إله لا إله إلا الله. Mbeɛd mi d-ihḍer f lmuminin, acu d-yenna? Di laya nniḍen, tinna min surat Zariyat: "الصابرين والصادقين والقانتين والمستغفرين بالأسحار". Tagi d laya di Ali Ɛimran. Ma laya nniḍen, Zariyat: "وبالأسحار يستغفرون". Tagi, yeɛni, tlata layat, ad wina ɣef ad nettaweḍ ar dinna. Tlata layat heddren-d anda i yelha lweqt-is. Lweqt-is d lweqt n deg yiḍ, wagi lmeɛna-ines n deg yiḍ a lḥaǧ. Asḥar-agi, sseḥr, ama d-tiniḍ ad tseḥreḍ, ula nekkni neqqar-d ad tseḥreḍ. Asḥar-agi, yeɛni uqbel tafejrit. Uqbel tafejrit a lḥaǧ, dinna irkelli i iḥemmel Rebbi listiɣfar-agi. Lmumen ma yella yekker-d uqbel lefjer s nnefs n ssaɛa neɣ s ssaɛa, ad iɣer awal Rebbi sebḥanu, ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu, d win akk lweqt anda Rebbi yedker-iten-id belli ugaden d lmumnin ṣṣadiqin, am laya-agi: "الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار". Wagi i d lweqt n listiɣfar. U ccehr Ramaḍan, aṭas ttɣimin balak ur ṭṭisen ara a lḥaǧ. Ula nekk ad d-ttekkren uqbel, ad seḥren. Ilaq ad ten-tfat, yeɛni lweqt-agi, ssaɛa-agi, ssaɛat listiɣfar. U Rebbi sebḥanu, yeɛni dinna i d-yettṣubbu, amek i nẓer, dinna xaṭer ɣef wagi d-iqqar: "فهل من مستغفر نغفر له". Ɣef wannect-agi, lweqt, yeɛni, i ifazen, lweqt akk i iḥemmel Rebbi sebḥanu. Lmumen, ad t-id-yaf, ad yesteɣfir, di lweqt-nni umi neqqar ssaḥer, neɣ uqbel tafejrit, ssaɛa neɣ nefs n ssaɛa, a lḥaǧ. U listiɣfar, a lḥaǧ, ma yella nusa-d ad nwali, yesɛa aṭas n lfaḍl, azal ameqqran i yesɛa ɣer Ṛebbi subḥanahu. Aṭas n layat i d-ihedṛen listiɣfar, acu n lbaraka i d-yettawi. Armi ttafqen imusnawen belli win yesteɣfiren, yettɛeddin 100 iberdan, 200, 300, 500 iberdan deg wass, Ṛebbi ad s-yefru akk timsal. Aṭas imusnawen i d-yennan akka. Win yessawḍen, u dagi ad nefhem ɣef ayɣer, ad nefhem tamsalt-agi tani, a lḥaǧ, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam llan ḥettben-as ṣṣuḥaba, di lmejlis ma yeqqim akkagi, qqaren-d, neḥteb-as 70 iberdan i yesteɣfir. Beɛd, yeɛni, di lmejlis, qbel ad yekfu, ad iruḥ, wagi fi mejlis waḥid, 70 iberdan. Ila lmi'a marra. Yesteɣfiru rabbah. Wagi di lweqt, yeɛni, ma yili deg uzal. Nekk nhedder tani deg yiḍ. Ṣafi, ma d-tjemɛeḍ akka, ad d-tafeḍ 500-agi llan. Xemsa iberdan, xemsa n tẓulla, ad d-ternuḍ deg yiḍ kter n 70 iberdan, kul mejlis, ṣafi, aṭas. U lfeḍl i yesɛa, azal, listiɣfar-agi, lḥaǧ. Lbaraka akk attan di listiɣfar. Ula i Leqbayel, ma tṛumarkaḍ, ma yekka di astaɣfir Llah, ma iruḥ astaɣfir Llah, ma yerfa astaɣfir Llah, ma, yeɛni, alammi yuɣal deg yiles n uqbayli astaɣfir Llah. Yuɣal d lɛibada ileḥḥun ɣef yiles. Subḥan Llah. Ad nwali tamezwarut. Linsan la yatɛadab, i d-nnan lɛulama, fi ddunya, fi ḥayatihi, la nefsiyan wala ǧismiyan. Ṛebbi ad s-ikkes leɛtab n ddunit. Ur yesɛu ara leɛtab, win yesteɣfiren aṭas. Laya anta-tt? وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. وهم يستغفرون. Ad k-iqqar Ṛebbi, ur yeɛteb ara lqum di ddunit ma yella steɣfiren Ṛebbi subḥanahu. Lɛadab-agi, lɛulama, la di lǧism-nsen, tafekka-nsen, ad tt-iḥrez Ṛebbi subḥanahu, wala ruḥiyan, nefsiyan. Yeɛni, daymen ad yili, yeɛni, yertaḥ. Ad yili amdan-agi, ma yella d lehlak, Ṛebbi ad s-ikkes, ma yella, axaṭer yettkettir listiɣfar. Yenna-k Ṛebbi subḥanahu, ur t-ittɛeddib ara di ddunit. Wagi d lfayda tamezwarut. Madam yesteɣfir. Madam yesteɣfir. Tis snat, yakk tiwwura n lbaraka, ad t-id-ifteḥ Ṛebbi subḥanahu. Tagi, ɛla lisan Sayyidina Nuḥ, ɛalayhi ssalam. Ama d ageffur, ama d dderya, ama d rrezq, ama d, yeɛni, lxir n lqaɛa, Ṛebbi ad t-id-ifteḥ irkelli tiwwura, win yettkettiren listiɣfar. Ɣef wannect-agi ṣṣuḥaba zik, ad d-yas yiwen, ورد على حسن البصري على ما أظن, yusa-d yenna-yas, ur sɛiɣ ara dderya. Yenna-yas, astaɣfir Llah. Yiwen yusa-d yenna-yas, nekkini atan ur sɛiɣ ara, yeɛni ulac ageffur, yenna-yas, astaɣfir Llah. Wayeḍ nniḍen, kul ma yescetki yiwen, ad s-yini, astaɣfir Llah. Mbeɛd, mi seqsan-t ɣef ayɣer akkagi irkelli listiɣfar d ddwa, yenna-yas, nɛam. Listiɣfar d ddwa akk n wannect-agi, d netta i d tawwurt tameqqraḥat n lbaraka. Yewwi-asen-d laya, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Ṛebbi subḥanahu as-iqqar Nuḥ ɛalayhi ssalam, ini-as i lqum-inek ad steɣfren Ṛebbi subḥanahu. Ma yella steɣfiren Ṛebbi, Ṛebbi ad asen-d-ildi tiwwura seg igenni, ad asen-d-yefk lɣit. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Ṛebbi subḥanahu ad awen-d-yefk lbaraka di dderya, ad awen-d-yefk lbaraka deg idrimen. ويمددكم, lmedd, yeɛni s zzyada, الأموال والبنين, ama d idrimen, ama d dderya. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ṛebbi subḥanahu ad awen-d-ildi tiwwura, yeɛni n lbaraka, n ṛṛaḥama. Wagi d lfayda tis snat. Lfayda tis tlata, wagi ɣef Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Tis tlata, yettak lquwwa, ama i lɛebd, ama i tmurt. Afud, afud igerrzen, wagi d Sidna Hud ɛalayhi ssalam. Ɛata taqsiṭ n Sidna Hud, teẓriḍ a lḥaǧ, ifka-yasen Ṛebbi lquwwa. Ifka-yasen afud d lɛibad d lɛamaliqa, ifka-yasen Ṛebbi, yeɛni, amek, lqedd, ifka-yasen lǧehd. Yella yeqqar-asen, ma yella testeɣfrem Ṛebbi, ad awen-d-yernu lquwwa. Wali mliḥ, ad awen-d-yernu lquwwa. Steɣfrem Ṛebbi subḥanahu, istiɣfar. D lɛibada ifazen, lɛibada yelhan. Yenna-yasen, ويا قوم استغفروا, wali, ويا قوم, a lqum, استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم, ad nuɣal, مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. Ṛebbi subḥanahu ad awen-d-yernu lquwwa. Ṣafi, listiɣfar tettawi-d lǧehd, tettawi-d lbaraka, ula di tfekka a lḥaǧ. Tettawi-d, yeɛni, wakken Ṛebbi subḥanahu ad ibarek, u ad k-d-yefk lquwwa-agi. Ama i linsan, ama i tmurt, listiɣfar. Lamer wis rebɛa neɣ wis tlata, Ṛebbi subḥanahu ur t-ittɛeddib ara di ddunit s lehlakat. Yeɛni ma d-iniḍ, يمتعه متاعا حسنا. Ad s-d-ifk lbaraka di tudert-is. Ad s-issufses, ad tt-yerr saɛida. Lɛulama, llan ula kra imusnawen i d-yennan belli الأجل أجلين. الأجل أجلين. Yiwen lajel d win akken i rebbama s laksida, ɛafi Rebbi irkelli, s lumuṛ-agi irkelli, wigad-agi steɣfiren aṭas, Rebbi ad sen-ikkes lmut-nni. Ad ten-ixxer i wakken ad sen-d-ifk lmut yelhan sɣur-s. Sɣur Rebbi subḥanahu. Tagi kan d lḥaǧa yelhan mliḥ. Hada huwa. Ɣef wacu i tafeḍ amɣar n lbaraka yesteɣfiren, Rebbi ad t-yeǧǧ alamma ad t-yawi kan akkenni. Illa ad tafeḍ merra, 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 ad tafeḍ yeɛni mazal s lqewwa-ines, ileḥḥu, kada. Ak-d-ini atan yewwi-t Rebbi subḥanahu. Uɛac, ulac yeɛni ur yeɛtib ara merra. Tagi d lḥayat ssaɛida. Wagi, من أجل إلى أجل آخر. Ama d الأجل أجلين, sin lajel, lajel-agi i widak yesteɣfiren Rebbi subḥanahu. Wigad yettkettiren listiɣfar. Tagi d laya, وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم، atah laya, يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى. يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. Rebbi subḥanahu ad t-imetteɛ, ad t-yeǧǧ, ad yernu ad iɛic ila lajel-nni i yebɣa Rebbi subḥanahu, i wakken ur t-yettɛettib ara, i wakken asmi ad t-yawi, ad t-yawi, yeɛni ur yeɛtib ara. Wigad-agi d lumuṛ i d-qqaren lɛulama, u Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yella yeqqar-asen: استغفروا ربكم, yella yeqqar-asen: steɣfrem, kettrem si listiɣfar-agi, ad wen-d-yawi aṭas n lbaraka di tudert-nwen. Ɣef wannect-agi ccher n listiɣfar ɣef tewwurt, yiwen ad iketter a lḥaǧ listiɣfar-agi. U Rebbi, ncallah, ad ɣ-yeɣfer jamiɛan. Ad k-yeɛfu Rebbi, wellah, ad ɣ-tcebbḥeḍ. Listiɣfar-agi, mi nmenna ur nḥebbes ara akk. Listiɣfar, madam yemneɛ aṭas n tɣawsiwin n diri, yir lmektub, ɣef wayagi, aytmaten lmumnin, ur ttferriṭet ara deg wayen yellan ɣur-wen, yerna ur xeddmeḍ lmeǧhud la walu, kan akka s yiles, ad d-tessasiḍ iman-ik lbaraka, ad k-iḥudden, ur tɣelliḍ ara i ddeɛwessu. Weltma-tneɣ i Tizi Uzzu, yiwet weltma-tneɣ i Tizi Uzzu, ur d-teddar isem-is, tenna-k nekki d tayemmat, yerna tesɛa 48 sna. U tesɛa yiwen gma-s, yesɛa 62 sna. Ur ihedder ara yis. Attan ddeɛwessu tamezwarut, ur tt-yettlaɛ ara, akken i yeqqar. Ur tt-yettlaɛ ara, u aḍun ḥetta yemma-s, yessexṣar-as lehdur i yemma-s. Yergem-itt, neɣ iṭeyyeḥ-as, neɣ ḥaǧa nniḍen akka. Yenna-k lmaḍi, acu d ssebba n wayagi? Yenna-as ur tettkemmileḍ ara leqraya-inem. Baba-s yeqbel, yemma-s teqbel, abarbu-yagi 62 sna, yenna-as ur teɣɣar ara. Mbeɛd tkemmel leqraya-ines, mi tkemmel leqraya-ines, iban-iyi teqqim, mazal-itt ur thedder ara yid-s. Yenna-k testeqsay weltma-s, balak d ṛṛuḥ lmumen, yekcem-itt lḥir, ayen-nni, yenna-k d acu i d-teqqar ccerɛit, acu lḥukm ccerɛi deg wayagi iḍerrun gar-i yid-s, gar-as d yemma, gar-as d baba-s, ma ccwal-agi-nni, acu d ddwa-ines? بارك الله فيك الحاج. Wagi d ugur, d ugur, madam aql-aɣ ad nleḥḥu ɣer ccher n lɣufran, lmefruḍ gma-s-agi ad d-yerr aḍar, ad d-itub Rebbi sebḥanu, ad d-yuɣal ar weltma-s-agi tamezwarut, axaṭer aql-aɣ di ccher n lɣufran. D ccher-agi ɣef wacu nhedder. Gma-s-agi ad yaweḍ ad frun ugur-agi, tamsalt-agi. Ilaq, ilaq a lḥaǧ. Tura ayen iɛeddan yelha ad nehder fell-as cwiya. Tamezwarut, gma-s lmefruḍ d netta ay ḥafḍen ɣef ccaraf n weltma-s. Netta ad t-iɣiḍ lḥal ma yella yiwen yergem-itt, ma yella yessexṣer s yiwen awal, d nnif, wagi mu neqqar nekkni nnif, wagi mu neqqar ccaraf, d maqṣed min maqaṣid ccariɛa lislamiyya, ḥifḍ lɛirḍ. Ḥifḍ lɛirḍ a lḥaǧ, wagi d ccaraɛ akk i d-iṣub Rebbi, usant-d ɣef iswi-agi, i wakken ad nḥafeḍ ɣef ccaraf n tmeṭṭut, d ccaraf, d nnif n twacult. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yella lḥadit, قاطع الرحم لا يدخل الجنة. Win igezmen, yeɛni, idammen, win igezmen iẓuran-ines, ur ikeččem ara lǧennet. Wagi atan ay iḥeṛṛem iman-is ɣef lǧennet. U ṛṛaḥim acu-t? D baba-k, d yemma-k, d gma-k, d weltma-k, d ɛemmi-k, ɛemti-k, xali-k, xalti-k, d wigad-agi en général. D widak mu neqqar ṛṛaḥim. Wagi, tis tlata, taqcict-agi ur texdim ara taberkant, ur teffiɣ ara iberdan, truḥ ad d-tawi tamusni. Tamusni, ula di lɛahd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, iwet armi tameṭṭut-is Ɛica tuɣal من أفقه الصحابيات والصحابة. ومن أحفظ. ومن أحفظ، نعم، أحفظهم من حيث القرآن والحديث. Tuɣal armi qqaren fiqh Ɛica. نعم. Ḥafṣa, tameṭṭut n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. خذوا دينكم من هذه الحميرة. من الحميرة، نعم، ولكن هي فقيهة. Wagi anda ulac lxilaf, هي فقيهة. D lfaqiha, d tamusnawt tameqqrant. Tameṭṭut tis snat, tketteb u teqqar, Ḥafṣa, yelli-s n Sidna Ɛumar. Ṣṣaḥabiyat ɣrant, ḥefḍent awal n Ṛebbi, awal n Nnbi, la tteskanent i yimdanen leḥkam ccerɛiyya, leḥlal d leḥram. Lamer wis rebɛa, العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. D lfarḍ am urgaz am tmeṭṭut. Ilaq ad tissin, ad teffeɣ ad d-tawi tamusni. Lamer wis rebɛa, d baba-s i d lwali-ines, mačči d gma-s. U baba-s yenna-yas ruḥ, yeqbel. Xlaṣ. Gma-s yefka-d ṛṛay-ines, yuḥtaram ṛṛay, iwala akken d ṛṛay, lameɛna ur ilaq ad yili d ugur, ur ilaq ad yili ssebba wakken ad yegzem, neɣ ad yuɣal ad yettergim, neɣ ad yuɣal tugad ula ad truḥ ar ɣur-s, tugad ad tt-id-iwwet, ad tt-id-yergem, kada. Wagi lkulli, wagi d ḍulm, a lḥaǧ. Ma nuɣal ar résultat-ines, d ḍulm. Ḍulm iḍlem gma-s-agi. والظلم ظلمات يوم القيامة. Fa labudda gma-s-agi ad yuɣal ar ubrid, aql-aneɣ di ccher n lbaraka, ccher lɣufran, nettat ad texdem aḍar amezwaru, yelha, maɛlic, ad s-tini wagi d ayen iɛeddan, tura aql-i ɣriɣ, aql-i xeddmeɣ s leqraya, nefɛeɣ iman-iw, nefɛeɣ axxam, nefɛeɣ timetti, la société, tamurt, d lḥaǧa yelhan, العلم نور والجهل ظلام. Wagi amra waḍeḥ a lḥaǧ, tamusni d tafat, d ayen yelhan i texdem, على ما أظن lmefruḍ d lɛeks, d'encourager, t'encourager. Ncallah ad d-yerr aḍar, ad d-yuɣal, aql-aɣ di ccher lɣufran, win yeffɣen, win akka yesɛan ka lbeɣḍ akked gma-s, akked weltma-s, d tadwilt i wakken ad d-yerr aḍar, ad yesteɣfer Rebbi subḥanu, ad isemmeḥ, u lmuslim musamiḥ karim, ncallah, lḥaǧ. Akka, Rebbi yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ccix. Gma-tneɣ Ɛeṭwi, i temnaḍt-inna n Bgayet, nessawaḍ-asen sslam i waytma-tneɣ n Bgayet, anda ma llan. Inak, argaz yuɣ tameṭṭut, umbeɛd temmut, teǧǧa-yas-id tlata teqcicin, umbeɛd yuɣ tayeḍ, terna-yas-id setta teqcicin, meɛna uɣalent tesɛa. Allah ibarek. Wagi, tiqenṭert n lǧennet tebna, kun ad sen-iheggi ttrebga lɛali. ثم مات وله أخوان. Yesɛa sin waytmaten, وله أخوان وترك إرثا, amek ara nferq ttrika-agi? Neṣṣeḥ, a lḥaǧ, tamsalt n trika yelha, daymen ad yissin yiwen. Kan akka semɣi bac ad nḥeqqi aseqsi aneggaru yesɛa lmeɛna tani n lɛali. Ncallah. Ur nettɛeṭṭil ara ɣef temsalt-agi n lmira. 6 dqayeq i d-yeqqimen. Ok, a lḥaǧ. Tamezwarut, ad nɛawed acu d-yeǧǧa. Donc, yella argaz, yezweǧ deg tmeṭṭut tamezwarut, temmut, teǧǧa-yas-d snat teqcicin. Tlata tullas. Tlata tullas. Mbeɛd yezweǧ deg tis snat, teǧǧa-yas-d setta. Allah ibarek. Allah ibarek. Ncallah d lbaraka irkelli, setta tullas. Mbeɛd netta yemmut. Yeǧǧa-d sin n watmaten. Aywa. Donc, acu d-yeǧǧa irkelli? Yeǧǧa-d tameṭṭut, akka, tameṭṭut tis snat. Yeǧǧa-d tesɛa tullas, tesɛa tullas, u yeǧǧa-d sin n watmaten. Amek ad tegzem trika-agi? Tamezwarut, tameṭṭut-agi d-yeǧǧa ad tawi amur wis tmanya. Ɣef ayɣer? Xaṭer-nni ulac ferɛ waris. Yeɛni, yella ferɛ waris, yeɛni yella dderya. Tis tmanya. Voilà, tawi tis tmanya. Xaṭer tameṭṭut tawi tis tmanya neɣ tis rebɛa. Ma yella dderya, ad tawi yiwen ɣef tmanya. Ad tawi 1 sur 8. Tameṭṭut-agi-ines, ad tawi 1 sur 8. Yiwen uḥric ɣef tmanya. I tesɛa teqcicin. Tesɛa teqcicin-agi, dagi, Rebbi sebḥanu yefṣel. Ma yella llant snat plus, فلهن acḥal? ثلثان. Sɛant deux tiers, sin iḥricen ɣef tlata i sɛant. I tesɛa yid-sent, mbeɛd ad t-gezment tesɛa, yeɛni sin iḥricen-agi ad gezmen gar-asent. Ayen ad d-iqqimen, ad yawi, ad t-awin lɛaṣaba. Lɛaṣaba, c'est-à-dire lbaqi ɛaṣaba, d atmaten n urgaz-agi yemmuten, ay awin ayen i d-iqqimen. Ad tuɣal trika, a lḥaǧ, donc yella yiwen ɣef tmanya, sin ɣef tlata, ad tuɣal ɣef 24, ad tettwagzem ɣef 24. Tameṭṭut-agi, ma yella wagi nwet-it ɣef tlata, ad d-tawi tlata ɣef 24, tlata iḥricen ɣef 24. Ma d sin-agi, ad tewteḍ ɣef tlata, ad d-naf, idan, acḥal, deux tiers, ad ten-multiplier par, alors, nenna-d dagi ɣef tmanya, ad d-tafeḍ 16. 16 ay awit tules ɣef 24. 16 ad qqiment, ad qqiment xemsa. Xemsa ɣef 24, ad ten-yawi, ad ten-awin sin n watmaten-agi. Ma ad ten-ferqen gar-asen. Voilà. Sin u nnefs, sin u nnefs. Sin u nnefs, walakin yella amek ttɛeddilen, yeɛni, d tamsalt, yeɛni, mathématique, c'est très facile. Il y a deux avec neuf, deux fois neuf, 18. 18-nni ad t-multiplier par 24, ad d-tessufɣeḍ lmaqam-nni n ajdid, ɣef wacu ad twagzem. Sinon, akkagi kan tban. 16, yeɛni, ad uɣalent, amek i d-nenna, ɣef tullas-agi, xemsa ɣef arrac-agi ad ten-yawin, tagi nenna-d ad tawi tlata. Multiplié par, yeɛni d tamsalt i isehlen a lḥaǧ, donc tameṭṭut-agi ad tawi yiwen ɣef tmanya, ad nɛawed tugagi les qawaɛid, tullas-nni irkelli, i tesɛa yessetma ad awin sin iḥricen ɣef tlata, ma d ayen i d-iqqimen ad t-awin atmaten-is. Sin n watmaten-is. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ncallah, ad k-yeɛfu Rebbi. Donc, aseqsi aneggaru deg 4 dqayeq i d-iqqimen, weltma-tneɣ, yeɛni s wazal-is, weltma-tneɣ Faḍma neɣ Faṭima, lǧiha Ilula Umalu, la dayra n Buzgan, ttsellim fell-asen at Ilulen. Yekteb-aɣ Rebbi nɛac dinna qrib 5 snin. Tamurt n lawliya, tesɛa, déjà sɛan timɛemmert n Budris, fiha lbaraka u zzyada, lmujahidin, ccuhada, sɛan Ɛmer Xuǧa, ccahid d ameqqran, Mhenna dinna, sɛan aṭas lɛibad, llan sɛan yiwen lɛebd dinna, lwali ṣṣaleḥ, Ɛmer Xuǧa-agi, ɛemmi Ḥmed, ssawaḍeɣ-as sslam s l'occasion-agi, qrib ad yaweḍ 100 sna, d lwali ṣṣaleḥ. Zziyara-ines, am win iẓuren ḥedd lawliya. Weltma-tagi teqqar i taddart-nneɣ, temmut yiwet tmeṭṭut, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, mmi-s umesṭelfeḥ, mmi-s ameqqran, yugi ad ẓallen fell-as. Yugi ad ẓallen fell-as, yerna yenna-k ttwanḍel bla ma ẓẓullen fell-as, li'anna xaṭer mmi-s-agi d ayennat, yesɛa ddiyana nniḍen. Yesɛa ddiyana nniḍen, yeɛni yesteɛmel ddreɛ bac ur ttẓallan ara fell-as. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ? Netta, ur teqqar aṭas, ur s-nettkemmil ara, déjà atan iruḥ yeṭṭrara, ass-nni ad k-yehdu Rebbi. Ad d-ifteḥ Rebbi tiwwura n listiɣfar, ad d-tuɣaleḍ ar ubrid. D acu i k-imenna? Acu ad nerbeḥ? Ticki akken ad k-iḥreq Rebbi ǧahennam, ad icɛel Rebbi timezdawi. Acu lfayda nawi? Mumkin akken ad k-yehdu Rebbi, d aya. Tfeḍḍel a ccix. بارك الله فيك الحاج. Ṣṣeḥ d ugur ɛla kulli ḥal, walakin awal-agi s wacu i d-tekfiḍ, yeɛni d awal lɛali. Tamezwarut, ilaq amdan ula ma ibeddel ddin, walakin tamɣart lbaraka, d tamɣart d lḥeqq-is, d azrif-is, i wakken ad nẓall fell-as. Ilaq ad iẓer wagi, mmi-s-agi, belli d lḥeqq-is. Kun ad naf tura nekki di kan nẓall fell-as ṣalat lɣayb. D win ad naweḍ wanect-nni, akka swaswa, akka swaswa. Ula ma yexdem ddreɛ, tameṭṭut, yeɛni, yellan tẓalla, ula yedda-d deg wawal, lḥaǧ, tameṭṭut-agi tella txettem Lqur'an Lkarim, tekfu-t, ncallah tewwi lxir annect-ilat, axaṭer Lqur'an weḥd-s ad s-icfeɛ i tmeṭṭut-agi, ula ma yella mmi-s-agi, yeɛni, yeffeɣ akka, ncallah ad t-id-yehdu Rebbi, yeffeɣ wakken ur s-nrennu ara lxir i temɣart-agi n lbaraka, ad neẓẓall fell-as, Rebbi akk ad s-isemmeḥ, walakin mazal yezmer amdan ad yeẓẓall fell-as, lmumnin di taddart-nni, di lǧameɛ, ad ẓẓallen fell-as, rebɛa, xemsa, ṣalat lǧanaza mačči irkelli di lǧameɛ, win i tt-yessnen ad iẓẓall fell-as, ncallah. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, temmut yiwet tmeṭṭut, ur ẓẓullen ara fell-as, tagi riwaya ṣaḥiḥa, yewweḍ ar tmeqbert, iruḥ iẓẓall fell-as ṣalat lǧanaza. Yenna-as, kwi d-tennam aql-i fa, ur kan ẓẓalleɣ fell-as. Iruḥ armi d timeqbert, iẓẓul fell-as ṣalat lǧanaza. Ṣalat lǧanaza teḥwaǧ rrukuɛ, teḥwaǧ asujud, ad tbeddeḍ akkagi, Allahu akbar, sin wigad i tt-yessnen. Ma d wagi, ad tbeyyen belli mačči d abrid-nni n lejdud, mačči d abrid-nni n lxir, abrid-nni n lxir d abrid n tẓallit, d abrid n lɣufran, d abrid, ncallah ad t-id-yawi Rebbi ar ubrid-nni, ncallah ad t-id-yehdu Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ncallah ur teɛṭiḍ ad d-tuɣaleḍ i tmet-nneɣ. Akka i d-newweḍ ar taggara n tedwilt, daymen nesmektay l'adresse, l'email, tacerɛit@tv.dz. Amlili ddwar i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.